2 adesso voi parlate e chiarite ricordate che cossaggio cinesi dici l'amore è bello solo se lo fai con te per esempio quello che mi ha detto prima comunque non sta testando per me ok c'è una bella vista qua c'è ragione mai quanto quella del balcone a roma però questo vuol che pronto